simelane ngithini wena ungakhethwa nglabantu ukhethwe nguNkulunkulu ngoba imicondo ivulekile kithi thine bantu kuthi la kuthiwa sikhululekile sisabe sakhululeka namuhla njengoba ngilapha nje angadi ngifele liqinisa ukuthi ufuna liqinisa simelane ngoba Maguga usuka lapha emaqetsheni nje ufuna la kaMkhweli la kunele ngadi enkhosi ufuna ukuthi awugidza inqwala ufuna uthatha lubombo agidza inqwala la kaMkhweli uthe uyahamba wakhanza ukuthi ngeke inqwala ilungele emaqetsheni idinduna tesemakhosi ingalunga ke lapha ngoba kunengadi enkhosi lapha la wefika khona le ncwadi manje noma ngishiya sasala gidza inqwala akani ufuna mina enye nanyana bathi akukho ngifuna kubeka thuba Emva kwemsebenzi lomkhulu umthandazo wakamhlushwa President weSwalimo Mduduzi Eric Simelane iGauzela yabese yahamba kuyohlola babemthuso mkhulu lo waqoqshwa inkosi eMswati nayitawubeka umnakabo Maguga lapha kulela la kaMkhweli nasemacetsheni. President Gauzela ahamba nelibandla lakhe bafike bashiya umthandazo kudla nalokunye bakwatile nkosana naye emkhulu umthuso kuva simo sempilo nekwekuthi kahle kahle kwendekani kufika kwami la nekusuka kwami le hleli ngahlala 2017 wahamba wabaseSwatini wefike eSwatini makefike eSwatini abakhulumisa bamtshela ukuthi mina lapha ngibona emadlelo lahlata inkosi indzaba yayilungisa kathi indzaba yalunga ubuyile Queen Elizabeth wangishayela wangikhulumisa wathi asengive lapha njobe nawe ungathi wakhona lapha ebukhosini la nidzabuka khona ngathi wathi manje yini lokwayifa kulabadzala nani nalaba ngathi cha kude leke ngawufa kulabadzala lengufile nje ngive bakhuluma ngalomkhweli labe selibitwa ngaye lelifa kwekuthi awuyindoda lenjani yawavula lamahlanze lapha kugweletilwane ihamba lapha busuku nemini ebusuku ifika base lapha sesihlahla ihlale lapha lithi libhubezi ishaye ngekujombayo ibhodle kanye lithule selifile alithatha lethwala limikise khona le kulona la inkosi leso sikhathi kusho lenyoni bayihlola mhluma kule gwalagwala neva ukuthi le gwalagwala leli ngitshela lokufazi ngathi le gwalagwala bahloma lenyoni lena yashaywa umkhweli lemahlathini wayithwala imikisela ingwenyama wathi ngibukena inyoni ngabona letinsiba ngathikhanza ukuthi tifanele wena ngwenyama ngobe naye kukwabo lapha uyabona kodwa namhla bakuthatha bakubeka namuhla njengoba ngilapha nje angadi ngifele liqinisa ukuthi ngifuna liqinisa simelane ngoba labanengi bathi kwekuthi ngifele politiki cha ngifela ngipolitiki mina simelane ngafela liqinisa ukuthi uthi tema kathatha Mswati wathi Maswati ngithatha ke manje ndawo wenda la isibayeni le ndawo uhlangana nokwemgwaqweni nathi uthi kakusuki kini masabeka Maguga sengihlangana naye emaqetsheni bakayombeka ngithi cha Maguga ngeke alubeke kaMkhweli ngingakefike ngwenyameni ngivuka kusasa ngiyakuye Maguga khulunywa lokho ngomgcibelo ngelisonto sivukela kuye Maguga enkosi sivile lenzaba yayitolo besicela ukuthi umane usinike ilanga lokuthi siye emakhosini siyobonga bese siyabuya sethulela sife kwekuthi nabo losokwendwe ingwenyama uthi ke nawo ndawo yayotshela lo msawamandanda ngoba ngathi unomsawamandanda lapho lo bathi ngicha okay makawubeka lo Maguga le naleyo bandla lakhe lakanani uyabona
uthi ngendaba ngiyotshela yena ngase ngiyantsinza ngahle ngithinze liphoyisa esiphofane noma ngithume umfana mina ngifuna ukuthi ngivengwe enyameni sikhulumele ukuthi sifuna kusho yona ithi wo lelo libandla lebelithunywe ngimi sekhuthe libayethe sishiye kunjalo uyabona nami ke lokungilisa kwesilumelane kangaka ngilisa ukuthi emanga ayaqhamuka ngophela emanga akhona ndakuthi ngemanga ngoba phela akushuwo ngokuye maguga kimi lokho angufa ngetimbopho demhlobo maguga usuka lapha emaqetsheni nje ufuna la kaMkhweli la kunele ngadi yebukhosi ufuna kutawugidza inqwala ufuna kuthatha lubombo agidza inqwala la kaMkhweli uthe uyahamba wakhanza ukuthi ngeke inqwala ilungele emaqetsheni idindula tesemakhosi lethu ingalunga ke lapha ngoba kunengadi yebukhosi lapha la wefika sekhona lencwadi manje ke mangishiya sasala gidza inqwala akanofuna mina enyela angithi namuntu awufuna mina nami ngifaka kanje simelana ngifela lokuthi ngeke ngisekwende lokho ngoba phela ngamuva makathatha ubukhosi lomhlaba sowakhuluma wathi sihlane ngomphaqweni akusuka noma ke ngabe vela kaMkhweli belincane kangakanani okufanele vele lokho noma sokungakhulumi yena lola lamthumile akhulume lapha esibayini ukuthi oh ithi inkosi kaMkhweli nasemacetsheni sengumzane Nkosi Maguga yabona sathi uthi ikhulume esibayeni ikhulume ngemlomo wabani ikhulume ngomlomo wasimelana kodwa ikhulumele esibayeni sathi kahle ikhulume yona ngiloko la subanga simelana wacela wena ke ubona inkosi iminyakanyaka bese sihlala khona lapha asethi uyaqhamuka lapha ebuthithini kulolwanyana leliqedele kuqala bafike bathamba uhlala lapha esihlahleni mawuthiwa kaMkhweli kwalandela ukuthi uthuthe ebusuku kwasokulandela ukuthi kuthiwe kutakutatho ukuyibonile uyancomeka kakhulu umsebenzi wekuhambela bonke bantu laba sekudzingisweni njengoba naye President Gauzela usekudzingisweni ngayo indzaba yepolitiki nemphatho yaseSwatini ungaye ngamuntu eSwatini uyawutshelwa ngithi mase Swaziland seyikhululekile awufakazi yo ayemkhulu ngicela kubonga kunibona bonkosi inhlitiyo yami ithokodile ngibuhlungu kodwa ngidawuthi ngigibela indiza ngibuyela emuva ngabe ngithokodile ngingasho nje ngana mahlabanzaba ukuthi mina ngicela uNkulunkulu angigcinele mina ngiphinze ngisho ukuthi ngawo onke amandla lemnawo angeke ngibe ngiJesu kulendzaba angeke ngibe ngMoses kulendzaba kodwa ngawo onke amandla lemnawo ngidawafaka kuleyo kuhlupheka kwalamaswati kulokuhlupheka kwenu utasiphendula uNkulunkulu angingedwa amaningi amaswati la sesasukumile lamanye asejele lamanye sebulewe ukuthi nemaseko sebabulewe ngophela ngisho njalo simelane ngithini wena ungakhethwa nglabantu ukhethwe uNkulunkulu ngoba imicondo ivulekile kithi thine bantu kuthi la kuthiwa sikhululekile sisabe sakhululeka cha ngiyabonga malanga ngidawucela semphinza ngithandaza ngibona lawo ma-comrade nje la ngithatha angiletha ngala ngobe nawo ayikhuluma le ndzaba ngathi mangifikela ngakhanza ukuthi lo kwentiwa leSwatini kude kusho kunye lokwentiwa kona bantu lapha bathi khululekele bantu ababo banabo bafundisile nje bafundiswe nguhulumende bengihlalele nje phela ngibathengela mangabe kuphela umnyaka kusuka umnyaka kuze